Mae hwn yn ddigwyddiad pwysig heddiw. A'r bwriad heddiw ydy amlygu'r cyfleoedd sydd i busnesau i'r gadwyn cyffredinol lleol o'r dad comisiynu sy'n digwydd yn Wylfa a Traws. Yn aml iawn mae'r gair niwclear yn dychryn pobl a meddwl diw'n byd i'n busnes i. Ond maen nhw angen busnesau cyffredin, yn beirianwyr, yn blymars, yn bobl sy'n gwerthu bwyd, yn drydanwyr. Felly bwriad heddiw wedi dangos pa gyfleoedd sydd yna i'r gadwyn cyffredinol lleol yma yn Môn a Gwynedd. Wel, dwi'n meddwl bod y digwyddiad yma'n wych, achos mae'n gyfle i gael busnesau lleol sy'n delio hefo'r maes niwclear yma yn Emsbach a cyfle i rwydweithio hefo'r busnesau yna. Ond i fi'n bersonol, dwi wedi gweld yn fuddiol i gael glwad mwy am beth i'r sgiliau mae magnog sy'n angen ar gyfer dad comisiynu a sut allwn ni sicrhau bod y sgiliau yna ar gael yn Gogledd Cymru i bobl lleol gael y swyddi yna. Felly na, digwyddiad gwych. Wel, mae'n blesar i gael dod i Emsbach am lot o resymau, ond mae monolifting yn based yn ganol Llangefni, reit yn ganol yr ynys, calon yr ynys. Mae gennym ni Wylfa ar yn drws ni, traws fynydd lawr y lôn. Da ni'n gweithio yn yr industry yma ers 2010. Da ni wedi cael yr accreditations, da ni wedi gweithio'n galad iawn, mae gennym ni tîm ffantastig yn gweithio tu nôl iddyn ni. Mae'r hogia yn gweithio mor galad, mae'r training mae'r cwmni wedi rhaid i fewn i developio y pobl sy'n gweithio dan ni, mae'r infrastructure yn wych. So, pa well fydda ni gael na gweithio yn yr industry yma a promotio y busnes ar yr un pryd.